Karbi Anglong News kelang arat do-an aphan, neli Karbi Anglong pherangke ahin pen kardom pajirlo. Non neli kedo Samelangso ahithi along, lasi non malom MP election nangtebok bom laso alamthe aphuthak rat pen ithe thini aning arlo alam kachini ponji aphan neli non pangcheng pon-ik phit pon, nangtum nanglangdun bomlo, nelitum Karbi Anglong News ahin pen nangtum kardom pajirlo. Tangte la non MP election abang nangtebok bomlo, bangphli non amat bang chingvai pon-etlo. Lasi alanglitum haidet pen komat abangphu abangsi la Karbi Anglong arat akar-i Article 244A kepachunji laso aning kachethe pulo, laso abangphu abangsi nangli ahin pen ning kachethe dolo. Lasi neli ahin pen ke waida kalang no. Lasi alanglisi lahai rat asai klemji pu ning pipon do. Tangte alangli la Amarsing Tisso pulo nangli ahin pen abangke. Tangte dak Korkanthi ahavar along, Samelangso ahavar along alangli kedamtang alangli EM chibom ahut kevang nangkelang lason nangli theklong ma, nangli ahin pen chikim long ma? Ini abangke ilitum la Korkanthi ahavar sitame kelang lason development lapen pachingthur laso amo abang non nanglitum media atum ta theklonglo. Lasi laso ateng pen mathadam pulote alangli kevangji sitame labangso nangkelang ponji labang ning kachethe dukpik hangjang, lapen ako ning chethe thip la-an ke. Tangte Article 244A ke alangli pachun vekji pu tong nangli ahin pen ning kachethe pon do ma? Alangli damtang ako ilitum BJP along tame labang kaita kachingvai ponso do. Ilitum abang Hemprek kehang abang ingtonte Article 244A abangke. Sitame laso aphrang sitame development abang do nangji, development ta klem pon bom nang. Article 244A ke lake nelitum BJP atum tame kaita ningje ponve, lasi labang ning kethe do, lapen ning akha do. Choro-iklo alangli ning arlo alam klardak pen pachinipo, tangte kejutsi nangli men lapen nangli rong pachini tha. Neli rong ke Birendra Kramsa lo, lapen neli men ke Golap Kramsa. Lapen neli Salbari Gaonbura. Choro partiklo. Tangte puthot, kardom, puthot neli angko alangli dak Samelangso along non kikhibom LAMPS a-chairman alangli ning arlo alam kachini ponji aphan ilitum Karbi Anglong News kelang arat do-an sitame nanglangdun bomlo, alangliphan ithe thini neli ahin. Ai, teman kurang thuba jilo. Tangte alangliphan ithe thini arju pon-ikpo. Tangte sir la non Karbi Anglong along Longthom a-district apharman Amarsing Tisso lapen J I Kathar lapen Joyram Engleng alangtum bang kethom MP election aphan. Lasi nangli ahin pen koloso abangphu aphansi ning kachingsam nailo? Lalo, mane non MP election nanglelo lasi bangphutin atum tame ba party tin tame alangtum tame vote kerek amei abang badu ponpo. Lasi neli mathadam ateng pulote mane Dispur tame BJP si do, lapen de Delhi tame BJP si do, lapen si Karbi Anglong ke lason thaksi BJP si vangthuji pusi neli ining thepon, athema langdamlo pulote kachingthur amo tame si sini klangponlo, lasi lahai aputhak kachingthur amo, amokha abang thekponlong ajoine si non kevangji MP election ta BJP si damthuji pusi neli ahin pen mathapon. Tangte la Amarsing Tisso aphansi nangli abang ke vote pivekpo pu ke di? La party ruling mama party alongsi neli abang ta non abang ke dokok langpon, neli ke vote pinangkokpo alangliphan abangsi. Tangte la Amarsing sir alangli Korkanthi arlo along mate dak Samelangso ahavar along EM kikhibom ahut alangli dak kevang ason nangli theklonglo ma? Amarsing Tisso alangli kevang abang betai si vanglo dak. Alangli EM dobom ahut, CEM dolo nangdun alangli dak Samelangso hithi along masi alangli mei nangdolo, laso alangli ta vanglo. Ta choro parpiklo alangli ning arlo alam nangchethan thek apot, tangte nelitum an. Non abang ke ladak Samelangso ahithi along kulat kebi alangli ke cycle si selam ponbom. Penang abosor dolo, tangte sitame alangli tame la vote kejokji a-right dokok apotsi alangliphan tame ethe athini alangli ning arlo alam alangliphan kachiniji aphan neli arju ponpo. Tangte non MP election nanglepo, lasi laso along koloso abangphu aphansi nangli ning kachingsam nailo? Ne heri lo, post aphan. Post pulo tangte candidate ke J I Kathar. J I Kathar. Tangte J I Kathar aphan abang kereng theklong ma nangli? Theklonglo. Kodaksi kechetongdun long ma nangli? Dak Samelangso. Oh. Then alangliphansi vote pivekpo pu di? Alangphansi. Kopi apotsi nangli laphan vote kipiji pu ning kangsam kedo lo alang? Mane alang abang ke Hemprek hangvekji pu laso ning kangsam lo. Akaprek atum an ke heri sita kethan sita chokche. Chokche alam lapulo mane kopine apotsi hangrong. Sitame Hemprek aphan ke nangne. So ajoine si neli ke-oi pensi neli J I Kathar along vangji. Toss along. Choro lo alangli nangpachinidun thek apot. Tangte nangli men kethan-ikji ma? Biswajit Hanse. Nangli kedo ke? Dak Samelangso Bilangbong arong. Choro parpik. Alam kachiniji aphan arjuponpo. Kardom, nelitum la Karbi Anglong News ahin pen nangphan kardom pajirlo. Tanglo, lasi labang kethom atum abang ke Karbi Anglong arlo anong nam kachethangklong atumlo, inut pudamlo putangte J I Kathar, inut pudamlo pulotangte Joyram Engleng, lapen inut aphan jongdamlo pute Amarsing Tisso. Lasi latum abang kethom angbong pen koloso abang aphansi nangli ning kachingsam nai? Neli pen ke Amarsing Tisso. Tangte alangliphan ning kachingsam alamthe aputhak nangli ithe thini rat athengno ningjeponji ma? Rat athengno kaningjeponji ke lalo. Neli chingsam athe abang ke neli tame aphrang pen ta alangli alongsi, balangso labangso party alongsi, Bharatiya Janata Party alongsi klembom. Pen lason thaksi mane non kevang sitame alangli along chakku chira thudunpo. Pen alangliphan tame neli ahin pen ba rat apharman pen neli pachini dun kangtung abang ke, neli kedamtang ason thakthak MP abang ke lapuson abang nanglelo, alangliphan abang neli rat apharman pen chiningri dun kangtung abang ke lalo. Non ephong abang ke alangli along kadokave tame nelitum an tame chitu chirap chitu dunpo. Pen alangli sitame nelitum Korkanthi homosti along sitame MP scheme mate kaprek kaprek ason nangpale aphansi rat apharman pen neli ahin pen tame alangliphan chiningri dunlo. Choro parpiklo alangli aning arlo alamthe ilitum channel ahoi along nangchepaklang un thek apot. Tangte non kejutsi alangliphan karjupon kangtung abang ke lalo. MP election nanglepo pulo tangte, ningkan ningkan sitame abangphutin sitame Article 244A laso apot implement pachunpipo pu kachechak amen pen penang an election kepathu atum dolo. Laso kemenei Amarsing Tisso alangli haidet pulo tangte la rat akar-i pachunpiji pusi alangli alam chak do. Laso angbong pen nangli ko-an ning chethe, la chunji ma chunche, laso angbong nangli ahin pen jongjong ko-an ning chethe dolo? Alam abang ke ahok lo, si kedamtang ta alangli Rensing Bey tame lapuson laso alam abang ke parliament along ta pali damde, sitame alangliphan abang ke non lithot sitame neli ahin pen tame mate kadokave tame mane chiningrilo, ya labangso Article 244A abang ke lamthe nangpaliponji aphansi kadokave Karbi Anglong arat aphan, Karbi akhei aphan nangkachematha do pulote alangliphan sitame ning aklong pen cherap chitu dunpo pen alangliphan pahai dunpo pen labangso Article 244A abang ke alangli parliament along kaningje dunji ba karjap dunji aphansi ning thelo lapen chiningri ponlo, chiningri padikrimlo. Choro parpiklo, tangte nangli lapu-an nangli ning alamthe nangchepaklang dun thek apot nangli along anso se arnam hirjume padona lapen kejutsi nangli men lapen nangli rong pachini-ik tha. Neli men ke Longlam Rongpi lapen neli rong ke Rongchirim, neli kedo ke Samelangso havar alongsi dolo. Kurvangthu, tangte non Babusing Rongphar. Oh. Tangte la non MP election nanglelo mati di. Nanglebomlo, lasi laso angbong pen komat a-candidate aphansi nangli ning kachethenei, komat party aphansi nangli vote kejokpo? Neli ke la pini tum aphanlo, J I Kathar aphanlo. Oh. APHLC aphansi vote jokpo di. Te la APHLC along nangli ning kachingsam kedo ke kopi athe penlo, kopi apotlo? Ning chingsam ke la bang nangthan aling lo lapu nale dunang pu abangsi nangthan ma he. So la. Choro parpik. Karbi Anglong News ahin pen nangliphan aphrangsi kardom nangpajir-iklo. Tangte la non MP election abang ke nanglelo. Nanglebomlo April achiklo si MP election dopo. Laso angbong pen Amarsing Tisso aphan tong ning kachethe ma nangli vote piji ma, ma J I Kathar aphan ma, mate Joyram Engleng ma, mate Jotson Bey aphan ma? Neli ning kematha alam ke lapu-anlo, sir atum. Lasi non ilitum Karbi Anglong jitu kenangsot ke alangli J I Kathar henlo, hemprek aputhak kemang ke, lasi neli ta Karbi aphan kachinghon amonit aphansi neli vote pipo. Oh. Choro parpiklo. La J I Kathar aphansi vote pipo. APHLC. Song. Alangtum aphan ning kachethe ning kachingsam ke kopi apot ne laso apot thanji ma nangli the. Ning chethe ke lalo he. La non itum Karbi Anglong hedi. La, La non itum Karbi Anglong hedi. La pine thanda uta thekthedetlo. Choro, choro lo, choro lo. Nanglitum aphan. Alom sovet sitame nangtum apor nangchipin apot choro pin. Si nelitum Karbi Anglong News ahin pen nangliphan kardom pajirlo. Choro parlo. Tangte la non MP election nangleji dokdok lo. Lasi Karbi Anglong along anong nam kachethang klong bang kethom a-candidate nangklangtanglo pini arni. Jongdam pulo tangte Amarsing Tisso BJP pen, J I Kathar APHLC pen, lapen Joyram Engleng alang abangke Congress pen. La bang kethom angbong pen koloso candidate aphansi nangli ning kachethe, nangli ning kachingsam nailo? To. Neli ke lam nangji thek-ik kok. Lake jasemet ilitum kadokave ta chinilo, Karbi Anglong arat anta, lasi non apor ke komat abangphu a-candidate aphan ilitum ador kesonai a-vote pi pen ilitum la longri kecheraikom thekji abangphu candidate ke kadokave ta chinilo, lasi lake ilitum kadokave ta chinireplo, non apor ke komat abangphu aphan pi pensi kemeji ma. Lake ilitum kadokave ta chinilo ke, lasi amen sungsedet ta choklo. Nangli ahin pen nangli vote kepivekji komat abangphu aphanlo? La abangke neli non jasemet abangke than-ik-edetpo, lake ning arlosi chibik joilo. Komat aphansi kepi pen meji ma ke lake neli ning arlosi chibik joilo. Nangli abang paklang-iklo rat alam? Paklang-iklo neli jasemet ke. Sitame komat abangphu aphansi piji ma, kepi pen kemeji ma la abangke neli ning arlosi chibik joilo. Kadokave arat ta kechini nangsotlo, longri longpat cheraikom thekji abangphu aphan ke ilitum munthi peme pensi vote abangke ilitum pik nangpo. Bang kethom a-candidate ta la Article 244A kapachunji aphan laso amen pen si alangtum thurdunlo. Alang. Tangte labang ta longri kecherai abangphu lo, hala ta kalanglo. Ta labang kethom pen koloso abangphu aphan abangsi nangli asapso ning kachethe kedunlo? Lake pudam-etlo pulo tangte kecheraikom hala banghini an ke porman laplo mati. Ta jasemet la inut aphan abangke porman dun-iktik lang pulo. Neli ta kematha abangke. Sorkar ke la ruling kedo atum aphan abangke porman-etlo. Porman laplo. Apotsi non abangke APHLC J I Kathar aphan abangke porman melang. Apotsi alangliphan si alang nangli ahin pen abangke cherapdunpo. Oh, kadokave ta lale non boi abangke cherapdun-ik nang ma, pu alam le he. Jasemet ke neli ta ruling alongsi klemdunbomlo he, sitame non abang neli ning mathalo, lapai porman dun-iktik lang. Penang abangke. Lalo di. Tangte alangli J I Kathar aphan abangke reng nangli chetong longlo ma? Chetong-ik longle lang, jasemet abangke. Oh. Sitame alangliphansi vote abangke ador eso vote abang nangli panong pilo? Neli ke jasemet abangke penang abang lasi pipo. Non nanglitum media through di pen ta neli nangpachinidun-iklo. Neli ke la abangsi pikpo. Non. Choro parpiklo alangli ning arlo alamthe ilitum aphan klardak pen nangpachinipon thek apot. Kardom puthot non alangliphan neli puthot aning arlo alam arjuponpo. Karbi Anglong News ফালৰ পৰা আপোনাৰ নমস্কাৰ জ্ঞাপন দিছোঁ। আপুনি এতিয়া MP নিৰ্বাচনত কোনটো কেণ্ডিডেটৰ কাৰণে ভাল পায়? মই অমৰসিং টিছুক ভাল পায় আৰু অমৰসিং টিছুক ভোট দিম। অ, নাম আৰু গাঁৱৰ নামটো কওক। মোৰ নামটো মহেশ্বৰ দৈমাৰী আৰু গাঁৱৰ নাম নলবাৰী। ধন্যবাদ। Non abangke Dangthom ahem konglong katevar alanglitum aphan ethe thini aning arlo alam kachiniponji aphan neli bor-iponpo, alangli pen chingki chethanji aphan nanglangdunbomtha. Tangte Karbi Anglong News Channel ahin pen nangliphan kardom pajirlo. Kardom. Tangte la non MP election abang nangtebokbomlo, lasi bang kethom a-candidate abangke non abang ingtang kring asonsi do. Jongdam pulo tangte APHLC pen J I Kathar, BJP pen Amarsing Tisso, Congress pen Joyram Engleng. Laso angbong pen koloso abangphu aphansi nangli ahin pen ning kachethe lapen vote kepiji aphan nangli ahin pen kachesik kedolo? Neli non ma chesikbom ke lalo, mane non la ilitum asonlo kangtang kring non mat la APHLC mate la J I Kathar sir alangliphansi neli non ma ke mane kachesikpon dolo. Choro parpiklo alangli aning arlo alam ilitum a-news athengno along nangchethandun thek apot. Tangte J I Kathar aphan nangli vote kepiji aphan nangli kachesik dolo pulo. Tangte alangli pen komantu ne ason kachetong kachingki long ason dolo ma? Neli non ma kachingki long lapen kachetong sitame chingki abang chingki longle, office sitame la amei meeting along lahai along abang mate ahut pen apor mesen ahut abang kachetongdundun. Choro parpiklo. Tangte J I Kathar aphan nangli ko-an ning kangsam ithe thini rat athengno ningje ponji ma? Neli abang ke lalo ning sam lapen nelitum la non kosonlo kepudamji la itum Karbi Anglong ke non ma ke la regional party kangtang kring ke non ma ke alanglitum la J I Kathar sir alanglitum henlo. Lasi lalo ning kangsam abang ke mane alangliphan sitame Karbi Anglong arat do-an sitame mane la J I Kathar sir aphan sitame keklem kedam langdun sinang lapuson ning chethe dolo. Choro parpiklo, tangte puthot ano kaprek alamthe kachiniji aphan bor-i pon. Arju pon thupo, পোন প্ৰথমে আপোনাৰ কাৰ্বি আংলং নিউজ ফালৰ পৰা আপোনাক নমস্কাৰ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। নমস্কাৰ। এতিয়া MP নিৰ্বাচন আহি আছে, গতিকে কোনটো পাৰ্টিত আপুনি ভোটদান দিব বিচাৰে? আমিতো এতিয়া, হেৰি, এইটো আমাৰতো যিটো সমষ্টি এতিয়া আমাৰ সমষ্টি ডিচু ছাৰে হয়, আমি এইবিলাক এইটোৱেই মানে হেৰি কৰোঁ, আমি তেখেতকে আমি দিম আৰু। তো আপোনাৰ নাম আৰু গাঁৱৰ নাম? আমাৰ নামটো হ'ল মতিলাল খাগৈ আৰু গাঁৱৰ নাম হ'ল নৈবাৰী।